art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Hail Amen. Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Hail Amen. Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Hail Amen. Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Hail Amen. Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Hail Amen. Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Hail Amen. Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Hail Amen. Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Hail Amen. Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Hail Amen. Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Hail Amen. Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Glory, Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, to the Son, and to the Holy Spirit. As it was, the beginning is now and ever shall be, world without end. Amen. O my Jesus, forgive us our sins, save us from the fires of hell, and lead all souls to heaven, especially those who most need of your mercy. O sacrament most holy, O sacrament All divine, praise and all thanksgiving be every moment thine. the fifth glorious mystery is the coronation of the Blessed Virgin Mary as Queen of heaven and earth. Our Father in heaven, hallowed be your name, your kingdom come, your will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Holy Jesus. Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Holy Jesus. Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Holy Jesus. Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Holy Jesus. Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Holy Jesus. Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Holy Jesus. Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy As it Spirit. was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. O my Jesus, Jesus, forgive us our sins, save us from the fires of hell, and lead all souls to heaven, especially those in most need of your mercy. O Sacrament most holy, O Sacrament divine, All praise and all thanksgiving be every moment thine. Hail, Holy Queen, Mother of Mercy, hear our life, our sweetness, and our hope. To you do we cry, poor banished children of Eve. To you do we send up our sight, mourning and weeping in this valley of tears. Turn this most gracious advocate, thine eyes of mercy towards us, and after this our exile, show unto us the blessed fruit of thy womb, Jesus. O clement, O loving, O sweet Virgin Mary. Litany of the Blessed Virgin Mary. Lord, have mercy on Lord, us. have mercy on us. Christ, have mercy on us. Christ, have mercy on us. Lord, have mercy on us. Lord, have mercy on us. Christ, hear us. Christ, hear us. Christ, graciously hear us. Christ, graciously hear us. God, the Father of Have heaven. mercy on us. God, the Son, Redeemer of Have the world. mercy on us. God, the Holy Spirit. Have mercy on us. Holy Trinity, one Have God. mercy on us. Holy Mary. Pray for us. Holy Mother of God. Pray for us. Holy Virgin of Virgins. Pray for us. Mother of Christ. Pray for us. Mother of the Church. Pray for us. Mother of mercy. Pray for us. Mother of divine Pray grace. for us. Mother of hope. Pray for us. Mother most pure. Pray for us. Mother most chaste. Pray for Mother us. inviolate. Pray for us. Mother undefiled. Pray for us. Mother most amiable. Pray for us. Mother most admirable. Pray for us. Mother of good counsel. Pray for us. Mother of our Creator. Pray for us. Mother of our Savior. Pray for us. Virgin most prudent. Pray for us. Virgin most venerable. Pray for us. Virgin most renowned. Pray for us. Virgin most powerful. Pray for us. Virgin most merciful. Pray for us. Virgin most faithful. Pray for us. Mirror of justice. Pray for us. Seat of wisdom. Pray for us. Cause of our joy. Pray for us. Spiritual vessel. Pray for us. Vessel of honor. Pray for us. Singular vessel of devotion. Pray for us. Mystical rose. Pray for us. Tower of David. Pray for us. Tower of Ivory. Pray for us. House of gold. Pray for us. Ark of the covenant. Pray for us. Gate of heaven. Pray for us. Morning star. Pray for us. Star of evangelization. Pray for us. Health of the sick. Pray for Refuge us. of sinners. Pray for us. Solace of migrants. Pray for us. Comforter of the afflicted. Pray for us. Help of Christians. Pray for us.
Queen of angels, pray for us. Queen of patriarchs, Pray for us. Queen of prophets, Pray for us. Queen of apostles, Pray for us. Queen of martyrs, Pray for us. Queen of confessors, Pray for us. Queen of virgins, Pray for us. Queen of all saints, Pray for us. Queen conceived without original Pray sin, for us. Queen assumed into Pray heaven, for us. Queen of the most holy Pray rosary, for us. Queen of the family, Pray for us. Queen of peace. Pray for us. Lamb of God, you take away the sins of the world. Spare us, O Lord. Lamb of God, you take away the sins of the world. Graciously hear us, O Lord. Lamb of God, you take away the sins of the Have world. mercy on us. Let us pray. Oh, pray for us, Holy Mother of God. That we may be worthy of the promises of Christ. Let us pray, O God, whose only begotten Son, by his life, death, and resurrection, has purchased for us the rewards of eternal life. Grant, we beseech thee, that meditating upon these mysteries of the most holy rosary of the Blessed Virgin Mary, we may imitate what they contain and obtain what they promise through the same Christ our Lord. Amen. Amen. For the intention of the Holy Father, our Father in heaven, hallowed be your name, your kingdom come, your will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. For all the souls in purgatory, our Father in heaven, hallowed be your name, your kingdom come, your will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. Eternal rest grant unto them, O Lord. And let perpetual light shine upon them. May they rest in peace. Amen. Amen. May the Almighty Father bless us all. In the name of the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. Amen. Good morning to everyone, and thank you po.
Hello. Diyos maray naramrag, mga ngod sa pagtubod. Novenary sponsors nguwan na July 24 in honor of Our Lady of Katipanan. Angustia Henilia, Mrs. Erlinda Mansala and family, Attorney Fair D. Simbulan, Mr. and Miss Johannes Hernandez and family, Mrs. Nemia Ducot and family, Mrs. Lilia Oraa and family, Bicaldo Saraspe family, Elizabeth Lasarte Remedio, Durana family, Ocampo Biares family, Mr. and Miss Wilfredo Rosal Jr., Elma Q. Bigayan and family, Elfa and Francis Flores and family, Marilyn and Maribel Pasion, Erwin and Maweth Banyaria, Beatrice Rosal and family, Mr. and Miss Jesus Celebrado and family, Mr. and Miss Click and Baby Ovida and family. Ari pong misa nguman dinudulot sa mga minasunod na intensyones. Misa pasasalamat dulot kan mga minasunod. Lydia Escuro, Mr. and Miss Wilfredo Rosal Jr., Marites V. Tersenio and family, Tita Pilarte, Mark Vinces Portugal, Julius Anton and Maria Zaira Kang, Maribel Cornelius, Jolly B. LCC Nabua, Eugenio Renegado, Wayne Nesverly and S. Sermona and family, Mr. and Miss Alex Foliosco and family, Mary Grace Aragon, Arthur Romualdo. Petition Mass ni Marites V. Tersenio and family. Petition Ma ni Mrs. Lilia L. Moran and family. Petition to pass the German language exam. Dulot ni Michael Joseph and Aline Saltorio. Petition ni Julius Anton and Maria Zaira Kang. Misa Kumon dulot kan Oliva Valdez family. Misa Kumon ni Jennifer Elegado. Misa Kumon ni Marites V. Tersenio and family. Misa Kumon ni Cecilia Oliva and family. Para sa mga kalagkan mga minasunod, Amara E. Vicente, dulot Canfornoles family. Kalag ni Apolinar, dulot ni Sonia Lumbre. Kalag ni Augusto Eleonor, dulot ni Marian Wallace. Kalag ni Baby Josefa E. Cleoteldi, dulot ni Carla Lanyada. Kalag ni Benjamin III and Benjamin Jamiel. Dulot ni Julian Paula Hernandez. Misa Comon, dulot ni Imelda Castañeda and family. Para sa kalag ni Corazon, dulot ni Jose Castañeda and family. Mga kalag ni Dolores E. Arthur, dulot ni Felix Berto del Pilar. Kalag ni Dominador E. Alexander, dulot kan Oliva Valdez family. Kalag ni Elena, dulot ni Jennifer Elegado. Kalag ni Emilia, dulot kan Pasiga family. Kalag ni Helen, dulot ni Connie Niosco Brillo and family. Mga kalag ni Ignacio E. Epifanio, dulot ni Jocelyn Joaquin. Kalag ni Jose Juni, dulot ni Chodora Minyolas. Makalag ni Lucio E. Prospera, dulot kan Bicaldo Saraspe family. Misa Comon kan Paranyal family. Kalag ni Nestor, dulot kan Midua family. Makalag ni Nicolas E. Salvador,
dulot ni Shirley Brigala. Kalag ni Restituto Sr., dulot ni Mrs. Judith Nueva and family. Kalag ni Rodolfo, dulot ni Vilma Portugal. Kalag ni Salvador, dulot kan Paranyal family. Kalag ni Sisinando, dulot ni Cecilia Oliva and family. Kalag ni Sisinando, dulot ni Mr. and Miss Edwin Mendoza and family. Kalag ni Sisinando E. Isidro, dulot kan Oliva family. Kalag ni Rogelio, dulot ni Roel Ibo and family. Makalag ni Mark E. Cleofe, dulot kan Anonymous. Makalag ni Magdalena E. Dalmasio, dulot ni Maribeth Cernal. Kalag ni Ruperto, dulot kan Enzano family. Makalag ni Elena E. Faustino, dulot ni Elfa and Francis Florese. Kalag ni Helen, dulot ni Dr. Irna Nyos Orbita. Hello. Siring man ang misa po idinudulot para sa kalag ni Arlo,
Dulot ni Sarah, Portuguese Malunggayon. Matindog po ang gabos para sa pamibikan Angelos. Sa ngaran kan Ama, kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. An anghel nin kagurangnan nagbareta ki Maria. Asin nang idam lalang kan Espiritu Santo. Ave Maria, panonin grasya, an kagurangnan yaon sa imo. Paladan ka sa mga kababaihan, asin paladan ang bunga kan sa imong pupunan na si Jesus. Santa Maria, Ina kan Diyos, ipamibi mo kaming mga parakasala, ngunyan asin sa oras kan sa muyang kagadanan. Amen. Uya, ang surugoon kan kagurangnan. Mangyari lugod sa ko, susug sa imong itinaram. Ave Maria, panonin grasya, an kagurangnan yaon sa imo. Paladan ka sa mga kababaihan, asin paladan ang bunga kan sa imong pupunan na si Jesus. Santa Maria, Ina kan Diyos, ipamibi mo kaming mga parakasala, ngunyan asin sa oras kan sa muyang kagadanan. Amen. Asin ang tataramon na ni tawo. Asin nakisumaro sa sato. Ave Maria, pano ka ng grasya, an kagurangnan yaon sa imo. Paladan ka sa mga kababaihan, asin paladan ang bunga kan sa imong pupunan na si Jesus. Santa Maria, Ina kan Diyos, ipamibi mo kaming mga parakasala, ngunyan asin sa oras kan sa muyang kagadanan. Amen. Ipamibi mo kami, o mahal na ina nin Diyos. Tanganing magkanigo kaming magkamit kan mga panugan ni Kristo. Mamibi kita, kagurang ng nyamong Diyos, nagngangayo-ngayo kami sa imo, na iwaras mo sa mong makalag, an sa imong mahal na grasya. Tangani huli kan pagbareta kan anghel, mamidbid niya mo ang pagkani tawo kan sa imong aking si Kristo. Siring man, huli kan sa iyang pagsakit asin pagkagadaniya sa krus, makaabot kami sa kamurawayan nin pagkabuhay liwat. Huli ki Kristo na sa mong kagurangnan, Amen. kamurawayan sa Ama, sa Aki, asin sa Espiritu Santo. Siring sa kapinaunan asin ngunyan magdanay man asin sa kapanahonan kan mga panahon. Kamurawayan sa Ama, sa Aki, asin sa Espiritu Santo. Siring sa kapinaunan asin ngunyan magdanay man asin sa kapanahonan kan mga panahon. Kamurawayan sa Ama, sa Aki, asin sa Espiritu Santo. Siring sa kapinaunan asin ngunyan magdanay man asin sa kapanahonan kan mga panahon. Sa ngaran kan Ama, kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen.
Mga tugang, yaon na po kita sa ikaanom na aldaw kan novenaryo sa kaumawan ni Inang Katipanan. Tama? Ang makakaibahan po niya to sa pagselebrar kan banal na misa, iyo si Reverendo Padre Joseph Abion. Matindog po ang gabos, asin maugmang tingog, awiton niya to ang awit sa pagpuon. Kaugmahan na daing makakaagaw, kung di ka uya sa samuyang tahaw. Kaugmahan na daing makakahalin, kung kami sa imo pinapuli. Ungangin pagtiripon ni mga magturugang sa imong karon. Pagtubod niya mo lugod magrarong, ikaan lang na kami ako. Kaugmahan na daing makakaagaw, kung ikauya sa samuyang tahaw. Kaugmahan na daing makakahanap, kung kami sa imo pinapuli. Unganin pakiramdo, kanti pagsaliwanag, kan tataramon, paglaong niya mo lugod magrikod, ikaan kaligtasan sa tapos na panahon. Kaugmahan na daing makakaagaw, kung ikauya sa samuyang tahaw. Kaugmahan na daing makakahanap, kung kami sa imo pinapuli. Unganin pagpakinaban, kan hawak asin ang dugo. Sa ngalan ng Ama, asin ka na Aki, asin ka ni Espiritu Santo, Amen. an kagurangnan, mapa sa indugabos. Asin sa imong espiritu. Mga tugang, ako unta na asin pagsulsulan, an mga naginibo niya itong kasalan, tanganing maging maninigo kitang magdulot kaining Santa Misa. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, na nagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadya ako kay Santa Maria, Danay na Birhen, sa gabos na angeles, asin santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kaguranan ng Diyos. Maherak manlugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawadaan sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen.
Mamibi kita. O Diyos na kagurangnan, kami namimibi, warasan sa imong mga nasangkuban na mag-ugma sa danay na karahayan nin kalag asin hawak. Asin sa mamraway na tabang ni Santa Mariang Virgen, Nuestra Señora de Katipanan, makaligtas sa kamunduan ngunyan, asin makinabang kandaing tapos na kaugmahan. Huli kay Yesu Kristo, kagurangnan niya mo sa imong aki, na kaibamong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Amen. Matukaw po ang gabos para sa liturya kan tataramon, ang mga babasahon. Pagbasa sa libro ni Propeta Jeremias. Mga tataramon ni Jeremias, aking lalaki ni Hilkias, pamilya nin mga padi sa Anatot. Duman sa daga ni Benjamin, ang tataramon nin kagurangnan, uminabot sako na ansabi, bago ta kagibuhon sa tulak, midbid ta kana. Bago ka namundag, pinakabanal ta ka, asin itinauta ka na maging profeta sa mga banwaan. Nagsabi man ako, kagurangnan na Diyos, day ako tattaong magtaram, huli taaki pa ako. Alagad ang kagurangnan nagsabi, day ka magtaram, aki pa ako. Huli ta manodan, maduman ka sa intakaman isubol. Asin itataram mo, anuman na ipagbot ko sa imo. Day ka matakot sa inda, huli tayaon ako sa kaibahan mo, sa pagligtas sa imo. Ang sabi nin kagurangnan, inunat nin kagurangnan ang sa iyang kamot, asin ibinugtak sa sakuyang nguso, dangan nagsabi, uya, ibinubugtak ko sa sakuyang mga tataramon sa nguso mo. Ngunyan na aldaw, ibinubugtak taka sa tahaw nin mga banwaan, asin mga kahadean, sa paggabot asin pagraot, sa paggaba asin paglaglag, sa pagpatindog asin pagtanom. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Salmo responsorio, aawiton ko ang sa imong kaligtasan. Aawiton ko ang sa imong kaligtasan. Sa imo kagurangnan ako minapaalaw, hari ng gadako pagsupoga. Sa imong pagkamatanos ligtasan ako, hinanyuga asin suruga ako. Aawiton ko ang sa imong kaligtasan. Ika ang gapo na paalawan ko, ang pailihan na nagliligtas sako, ang sakong paglaom asin kusog yaon sa imo, o Diyos agawa ko sa tampalasan na tao. Aawiton ko ang sa imong kaligtasan. Ika ang sakong linalaoman kagurangnan, sakong sinasarigan poon na ako aki pa. Sa imo ako nagsasarig, poon na mamundag ako sa tulak nin sakong yang ina, ika ang sakuyang kusog. Aawiton ko ang sa imong kaligtasan. Matindog po ang gabos sa pagdukyaw kan banal na ebanghelyo. Alleluia,
Ang kagurangnan mapas sa indogabus. asin sa imong espiritu. Pagbasa kan Ebanghelyo suso ki San Marcos. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Sarong aldaw, si Jesus nagluwas sa harong, asin nagtukaw sa tampi kan danaw. Pinalibutan siya ng kadakol ng mga tao, kaya suminakat asin nagtukaw sa sarong sakayan. Ang mga tao nasa baybayon, dakul ang sinabi niya sa inda sa mga parabola. Ang parasabwag nagluwas sa pagsabwag, sa iyang pagsabwag, may banhi na nahulog sa gilid gandalan. Dumatong ang magamgam asin tinuka. May banhi na nahulog sa kagapuan, naharos daing daga. Kulita, bakong hararom ang daga. Tulos nagtubo, alagad pagsaldang nga aldaw, na alang. Asin hulita daing gamot, na luyos. May banhi na nahulog sa katunukan, ang mga tunok nagtalubo asin natahuban ang banhi. May banhi na nahulog sa marahay na daga, asin nagbunga. May sanggatos, may 60 may 30. An may talinga, maghinanyog. Mga tugang, ang Ebanghelyo kan sa tong kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo, matukaw po ang gabos sa pagginanyog kan humiliya. Likas sa satuya ang maging marahay. Ninulita, sa puon pa sana, ginibo na kitang marahay. Mayo nin taho na sa puon, naging maraot. Ang gabos, naging marahay. Ang dahilan, ninulita, ang mahal na Diyos, yan ang kamautan. Marahay ang taho. Kaya, kaipuhan niya itong atamanon ang pagiging marahay na tao. It's up to us kung padagos kitang magiging marahay o magiging maraot. Kaya ang ipinapasabot sa tuyak ng Ebanghelyo ngunyan, ang Diyos kadakol na isinabwag na karahayan. Kita na sana ang masabi kung ini sa tuyang aakuon, aatamanon, asin pagbubungahon. Halimbawa, ang mga tataramon nin Diyos na sa tuyang nadadangog. Paano tayo iniaakuon? Paano tayo iniaatamanon? Paano tayo ini pagbubungahon? Kadakol na pwedeng maging ulang, tanganig ang tataramon nin Diyos, di mag-sink in sa tuya. Mga pagtios, pagsakit, mga problema, mga pagduda sa pagtubod, asing iba pa, kadakol, ang pwedeng maging ulang. Iyo ang mga sinabi na ulang sa Ebanghelyo, ang banhi na hulog sa gilid kandalan, dumatong ang magamgam, asin tinuka, may banhi na nahulog sa kagapuan, naharos daing daga. May banhi man na nahulog sa katunukan, asin mga tunok, nagtalubo asin natahuban ang banhi. Dahil nagtalubo ang mga banhing ini, asin dai namunga, dai inataman. Alagad may banhi na nahulog sa marahay na daga, asin nagbunga, may sanggatos, may 60, may 30. Kaya ang sabi sa pinakahuring parte kang Ebanghelyo, ang may talinga, maghinanyog. Ang tataramo ng Diyos, hinihinanyog. Dahil pinapabayaan kung sain makaduman. Napakalaog sa sarong talinga, minalagpas sa balyong talinga. Pag nadangog ang tataramo ng Diyos, minadiretsyo sa tuyang bilog na pagkataho, sa isip,
sa puso, asin bilog nyatong pagkataho. Day ini, minaluwas sana, nabasang. Inaako, inaataman, asin nagbubunga. May sanggatos, may 60, may 30. Iyo ang buhay ni Santa Maria. Ang tema tangon niyan, iyo iyan, si Maria naghihinanyog, naghihimate, asin nagsasabuhay kan tataramon. Inako niya ang tataramon na nilaman sa iya. Naghihinanyog siya, naghihimate, asin nagsabuhay sa bilog niyang pagiging ina kan Diyos. Hanggang ngunyan, dahil siya nagsasawa. Kaya ba kadakol na mga aparisyon ang ginibo ni Santa Maria, ang pangapudan, iyo ang himateon, akuon, hinanyugon, asin pabungahon, ang tataramon, mayong iba kundi, ang sa iyang aking si Jesus. Dito pagsayangon, ang gabos na ginibo ni Santa Maria sa satuya, ang pangapudan sa pagbabago, tanganik makaibahan, ang sa iyang aking si Jesus, sa iyang kahadean. Totoo, ang buhay sa kinaaban, masakit, kaya baga sa pangadyo na Salve Regina, inaapod ang dagang ini na Lacrimarum Valley, daga nin mga luha. But sabihon, ang sa tuyang buhay, parte na ang pagsakit asin pagtios. Alagad, sa mga bagay na iyan, sa mga pag-aging iyan, diyan kita napapakusog, napapapusog, ang pagtubod, asin pagkamuot niya to sa mahal na Diyos. Dalan iyan, tanganin kita makaduman sa kahadean ni Jesus. Day niya to pagsikwalon, ang mga pagtios, asin mga problema. Day niya to pagibuhon ulang, ang mga iyan, tanganig ang tataramo ng Diyos, magtalubo sa satuya. Ang may talinga, maghinanyog. Ang mga parasunod ni Kristo, naghihinanyog. Day tulos, nagsusuko sa mga pagtios o hamon nin buhay. Igwaning Diyos na minaataman, tanganig kita padagos na magdanay. Ang kaipuhan lang, akuon, hinanyugon, asin pabungahon, tanganig kita maging padagos na marahay. Amen. Matindog po ang gabos. Ipahayag niya to sa Diyos ang sa tuyang kamautan sa mga para sa mga masaganang ani sa kinaaban. Mantang naghurap-hurap kita kan maluyang daga sa satuyang pamuhay-buhay. Ang satuyang sabihon, kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan hinanyuga ang samong pamibi. Tanganing ang simbahan, magkaigwanin masaganang ani. Huli kan mahigos asin dusay na pamuhay-buhay kan sa iyang mga ministro. Pamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing mahimo an aninin katanosan sa satuyang sosyedad. Huli kan dusay nakahigosan nin mga pamayokan gobyerno, mga kongresista asin mga hukom. Pamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing an mga paraoma, asin ang gabos na nagpapagal sa uma, mag-ani nin mga bunga kan sa indang kahigosan, asin makatabang sa ikakarahay kan banwaan. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing an mga naghihelang,
asin ang mga nag-aagi sa mga katibaadan nin buhay. Rangahon kan mga pagpakusog buot, hali sa saindang komunidad, asin mga katuod. Ipamibinyato sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing an mga paratubod na gadan, makaabot na sa saindang eerokan na daing kasagkoran. Ipamibinyato sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Mahirako na Ama, tabangi kami na anihon mi, ang mga bunga, kan mga pisog, na sa imong tinanom kasamuyang mga puso. Huli ki Kristo, sa mong kagurangnan. Amen. Amen. Matukaw po ang gabos para sa liturya kan Eucharistia, ang pagdulot asin pag-andam kan mga atang. Giboasin kag tao, gabo sa diri mo. Kapinoan kapanoan ning mga karahayan na nakamtan. Gabos balaog mo. Ano ang ikakadulot ko sa pangataman mo? Sa buhay na ini, naimabilang ng mga biyaya. Ano ba yan? Ang ikakabalos ko. Kagiboasin kag tao, gabos ikinaugay mo. Maninigo asin matanos na nanay, asin din sansayan magpasalamat kami sa imo. Kami sa imo. Matindog po ang gabos. Giboasin kag tao, gabo sa diri mo. Kapinoan kapanoan ning mga karahayan. Magpamibi ka mo mga tugang, tanganing ansa ko, asin ang sa inyong mga atang, maako manlugod kan Diyos amang makakamhan. Akoon manlugod kan kagurangnan an atang sa imong makamot para sa kaumawan asing kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan, hilinga ang mga pamibi, asin ang mga dulot kan sa imong paratubod na atang sa pagrumdom kay Santa Maria, ina kan Diyos, tanganing maging maninigo sa imo, asin magwaras sa mo kan tabangin sa imong pagbuklat, huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen.
Ang kagurangnan, mapas sa indugabos, asin sa imong espiritu. itaas ang mga puso. Initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas, na magpahayag kami nin pagtubod sa imo, na makangalas-ngalas, na kauswagan, kan gabos na santos, asin orog ng gayo sa pagrumdom ki Santa Mariang Virhen, magpadakula kami kan ugay mo sa magayagayan niyang pag-umaw. Tatutuo, darakulang bagay ginibo mo sa gabos na kapuruhan kan daga, asin pinadanay mo sa mga panahon an balagit mong pagkaherak. Kundo ngawon mo an sa imong sulugoon, sa iyang kapakumbabaan, asin itinaumo huli sa iya, an paraligtas nin taho. An aki mong sa Jesucristo sa mong kagurangnan. Kaya ang hukbo ni mga angheles nagsasamba kan sa imong kamahalan, nag-uugma sa atubang mo sagkod paman. Nag-aarang kami na ipagbuot mo na makasanong sa inda, an sa mong mga tingog, sa kaugmahan nin mga magkairiba na nagsasabi. Banal, banal, kagunangan, Diyos ni mga hukbo. Ang langit asin daga, ang sa imo, kamurawayan. Wasana sa kaitaasan, alanan ng inaligtig, sa ngalan ng kagurangnan. Wasana sa kaitaasan. Maluhod po ang gabos. Kagurangnan, ikananggadan banal, burabo din gabos ng kabanalan, kaya ini mga atang namimibi kami, pabanalakan ambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan, na si Jesucristo. Kan siya sa lugaring niyang buot, pinasaluiban sa God sa pasyon, nagkuha siya nin tinapay, asin pagpasalamat binaak ini, asin itinao sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako ka magabos, asin magkakan kaini. Taini ang sa kuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkuan niya manin kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo, itinao sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako ka magabos, asin mag-inom kaini. Tayo ni ang kalis kan sa kuyang dugo, tugo kan bago asin danay na tipan, napapabuloson para sa indo, asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan. Ini pagibuhon nindo, sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubod. Pagkagadan mo, kagunangan, ipinapamaleta niya mo. Ang tagabuhay mo liwan, ipinapahayag. Sagkod na
Kaya kami na nagurumdum kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan, kan tinapay nin buhay asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat at pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kami nag-aarang na kami nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsaroon kan Espiritu Santo. Giramduma kagurangnan ang sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot. Kaibakan sa mong Papa, si Francisco, asin kan sa mong Obispo, si Rex Andrew, asin kan gabos na klero. Siring man, giramduma sa imong pagkaherak, han sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin ang gabos na mga gadan. Dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kahiraki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria, Virhen na ina kan Diyos, kaiba ni San Jose na sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles, asin gabos na santos, nakaintupa, nakapagayagaya sa imo. Magganigong maging kahiras, kan buhay na daing kasagkoran, mag-omaw asin magpamuraway sa imo, siring man, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin kaiba niya, asin sa iya, sa imo, Diyos amang makakamhan. Sa pagkasaraw kan Espiritu Santo, an gabos na kagalangan, asin kamarawayan, sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Matindog po. Natuktuan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos no nakaugalian, nangangahas kitang magsabi. Ama niya mo, nayaon sa langit, papanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadean mo, mangyari ang bot mo sa daga nin siring sa langit. An sa mong kakanon sa araw-aldaw, itaong mo sa muya ngunyan, asin patawadon mo kami sa mong mga kasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Asin hari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninungan. Tanganing kami natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay natalingkas sa kasaalan, asin man ligtas sa gabos na kapurisawan. Mantang kami naghahalat, kan maugmang paglaom, asin pagdatong, kan sa mong paraligtas na si Hesu Kristo. Hulita sa imo ang kahadean, asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanahonan. Hesu Kristo ang kagurangnan, ika na nagsabi sa imo mga apostoles, katuninungan iwinawalat ko sa indo, an sa kong katuninungan itinatao ko sa indo. Hari paghilingaan sa mga kasaalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan. Asin papagkaniguan na siya mapatuninong, asin magkaburunyog, sosog sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninungan kan kagurangnan, danay na mapa sa indo, Asin sa imong espiritu. magpatinarauhan kamo nin katuninungan. Peace be with you. Peace be.
ng Diyos na nagpapara kan mga kasalan at kinabang. Kahiraki kami. Kordero ng Diyos na nagpapara kan mga kasalan at kinabang. Kahiraki kami. Kordero ng Diyos na nagpapara kan mga kasalan at kinabang. Nawi kami nin Mga tugang, uya si Hesu Kristo, uya ang nagpapara ang mga kasaalan kan kinaban, paladang kita mga inapod sa pamanggi kan kordero. Guragnan, bako akong maninigo na ika magdagos sa sakuyang harong. Alagad magtaram kasana, asinan sa kong kalag, maoomayan. Ang hawak ni Kristo. Amen. Amen. Sa mahinahong paalam ng araw, sa pag-ihip ng hanging kahapunan, balabal ko'y init ng iyong pag-ibig, sa dapit hapong kay lamig. Mga bituin kay agang magsigising, umaandap, mapaglaro man din. Iyong ngiti hatid nila sa akin, sa diwa ko't panalangin. Puso ko'y pahimlayin, inay, upang yaring hamog ng gabing tiwasay, ay madama ko bilang damping halik ng iyong anak, ay irog kong inay. Sa palad mo itago aking palad, aking bakas sa inyong bakas ilapat, at
iuwi sa tahanan kung dapat sa piling ng inyong anak. Puso ko'y pahimlayin, inay, upang yaring hamog ng gabing tiwasay ay madama ko bilang damping halik ng iyong anak ay irukmong inay. Maluhod po ang gabos, pamibi sa ikaanom na aldaw. O inang malinigon, Virgen de la Limpia Concepcion, mahal na patrona kaining samuyang banwaan, an sa imong mahal na ngaran mabini, urog ka banal, alagad inaapod kanyamong ina nin katipanan, huli takan kami agawon mo sa panganib nin pagkagutom, na nag-aabot sa muya. Haros tagaradan na kuta kami, kundi an sa imong mabagsik na tabang. Naggangayo-ngayo kami sa imo, maliligon na ina, na dailugod mangyari ang siring na panganib. Nuestra Señora di Katipanan, Ipamibi mo kami. Matindog po ang gabos. Mamibi kita. Kagurangnan, kaming ginibo mong makisumaro sa danay na pagtubos, namimibi na kaming nagrumdum kan ina, kan sa imong aki, asin ina man nyamo, makamuraway sa kapanoan kan sa imong grasya, asin nakamate kan danay na pag-uswag kan kaligtasan, huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Amen. Salve Regina, Mater Misericordiae, vita dulcedo, et spes nostra salve, ad te clamamus, exsulexi liebe, a te suspiramus, gementes et flentes, in ac lacrimarum valle. Ea ergo, advocata nostra, ius tuus, misericordes oculos, ad nos converte, et Iesum, benedictum fructum ventris tui, nobis post hoc exilium, ora pro nobis sancta Dei Genitrix. Ut digni epiciamur pro missionibus Christe. Oremus, omnipotens sempiterni Deus, qui gloriose Virginis Matris Maria corpus et animam, ut dignum Filii Tui habitaculum efficemer retur, Spiritus Sancto cooperante preparasti, daut cuius commemoratione leitamur, eius pia intercessione, ab instantibus malis,
et a morte perpetua liberemur, per iundem Christum Dominum nostrum. Amen. Sa ikaanom na alaw po kan Misa Novenario sa kaumawan ni Maria Santissima, Inang Katipanan, pinapasalamatan ko ang mga minasunod, barangay in attendance, ang Santa Elena, Santa Lucia, asin man mga sponsoring religious organizations, Women for Christ, PREX, Dolorosa Association, Divine Mercy Association, asin man sa Indogabus na yaunig din nakisumaro sa managdulot kan sa mga atang, salamat po sa Indogabus. Ang kagulangnan mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu. bendisyon ng kamo, kan Diyos na makakamhan, kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa, nakaw kamo sa pagkamuot, asin katuninungan ni Kristo. Salamat sa Diyos. Viva la Virgen! Viva! Viva Inang Katipanan! Viva! Irukyawi ng Birhen na inang katipanan, ang sibong kaakian, minatulog ng aral, makawimili na, at banwaan ninapwan, surugan kami bayan, iligtas sa orasan. Virgen Maria sa Ina, bendisyonin sa aming bayan. Virgen Maria sa Ina, bendisyonin sa aming bayan. Ampunaan baklaan na sibong namumutan, warasing karahayan na magkaminuutan, ang sabong kagurangnan, si Jesus sa bungkugan, siya man lang ipag-iwan, na kami aking tuman. Virgen Maria sa Ina, bendisyonin sa aming bayan. Virgen Maria sa Ina, bendisyonin sa aming bayan. Niya mo malingawan, o Inang Katipanan, mga ugay ng kamtan, kan sa imong banwaan. Salamat Inang Birhen, na ikaw marahan. Good morning. Nagnobenan kita kinuwesas yun na Katipanan. Sa ngaran ng Ama, asin Aki, asin Espiritu Santo. Amen. Madya Espiritu Santo, panuaan puso ning sa imong mga devoto, asin palaada sa indaan sa imong pagkamuot. Ito umusamo ang sa imong espiritu, tanganin ang abos mahaman asin mabago ang kinaban.
O Diyos, huli sa liwanag ng kan Espiritu Santo, paliwanagon mo ang puso ng gabos na binunyagan, asin itugot mo sa mo na huli sa pagsabong kan Espiritu Santong iyan, magkamit kan balaog nin kadunungan, huli kay Kristong kagurangan niya mo. Amen. Pagsulsol, Diyos ko, na daing katapusan marahayon na kadaing sangkod, kami ang parakasala na urog karaot, naglapas kan sa imong katugunan. Nagsusulsul kami ng tudo sa puso na dain na magkakasala liwat. Magbabago na kami kan sa muyang pagkabuhay. Magkukumpisal kang gabos na sala. Magpapakumbaba sa imong atubang. Huli kan sa imong pagkamuton, asin pagkamahirakon sa imong mga ninilang. Amen. Amen. O Maria na pinangidam daing na ulakitan kanin kasalan na original. Pamibi mo kami mga minadulog sa imo. Pamibi sa gabos na aldaw. Maugayon na Diyos Ama ng pagkaherag. Huli sa pagkamuot mo sa mga tao, pinuot mo na ang sa imong bugtong na aki. Manitao, asin ipangidam ni Virgen Maria, di katipanan, nagtius kang gabos sa sakit. Kaya nga ni amang mahirakon, nakikimahirak kami sa imo, natawon mo kami ng grasya, siring man sa imo, o mahal na Jesus, akuon mo lugod, ining dulot mi sa imong mahal na ina, Nuestra Señora di Katipanan, ikaman o mahal na Birhen, buot ming ilokyaw sa halangkaw na tingog na ang ngaral na ini, nakakabawas kan kaanggutan ng Diyos, asin nakataong kapatawaran kan sa mong mga kasalan, nangangayo-ngayo kami sa imo, natawan mo kami kang grasya na sa mong hinahagat sa nobenang ini, kung igo sa buot ng Diyos na sa imong kaumawan, asin ikararahay nin sa mong kalag. Amen. Amen. Ikaanom na aldaw, kabtang kan historia, kan mga taon na 1791, 1846, 1857, 1917, 1918, asin 1919, nagkagutom asin dakol ang nagtios, huli tamayong kinakakan, taan paroy natutong, kaya dahi nakaani, si mga tao na kimaherak sa Diyos, asin kay Nuestra Señora di Katipanan, na makasalbar kay ning pagtios, asin dinangugman sinda, kaya uminuran nin makusog sa magkapirang aldaw, asin naulian si mga tinanom. Pamibi, o inang malinigon, Birhen de la Limpia Concepcion, mahal na patrona kaining sa muyang banwaan, ang sa imong mahal na ngaran, mabini, urog kabanal, alagad inaapod kanya mong inanin katipanan, huli kan kaming agawon mo sa panganib, nin pagkagutom, na nag-aabot sa muya, haros tagaradan na kuta kami, kunday mo sa imong mabagsik na tabang, nagangayo-ngayo kami sa imo, malinigon ay na daylugod mangyari ang siring na panganib. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed are you amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed are you amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Nuestra Señora di Katipanan, Ipamibi mo kami. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed are you amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Nuestra Señora di Katipanan, Ipamibi mo kami. Huring pamibi sa gabos na aldaw. Iba. Girumduma o
ugayon na Birhen Maria inaning katipanan, nasagkod ngunyan daipa ng dangog na si isay man na napaalaw na sa imong pag-ampon o huminagad kan sa imong pagtabang, binayaan mo kaya ngani ta nagsasadul kami sa imo Birhen Maria nin mga Birhenes asin ina miman sa atubang mo nangangayo-ngayo asin nakikimahera kami hari baya pagsikwanan inanin Diyos ang samong pangangayo-ngayo at ngani ipakita mo sa muya ang sa imong pagkaumaugayon asin dakulang pagkahirakon sa mga paghinanyog pangataman sa mo asin pagtao tuluskan sa mong hinahagad. Amen. Amen. Gozos. Lumininog ming makulit, katakutan, labi-labi, tao sa banwan na ini. Guminaw itong daga, ang takot, dai kawasan, kan mga tao sa nabang, kahandalan na dakula. Halina untok itong makusog na linog, katakutan uminurog, ninsi mga tao gabos. Naisipan ninda kahito luminuhod sa sagraryo, sa tubangan nagayo ni Jesus sa sakramento. Ilukan kamagurangan, sidanganin na paalaw, sa Birhena tawal, pasurog na dalisay. Nangayong sindaw, kinang Santa Maria, na kung mahirap ka ang baga, na ang linog iuntok na. Sa pagngayong-ngayong na udok sa salindang buo, tulos itong dinamog ni Maria na maimbot. Kaya niya pinanoon ko itong makusog na linog, kaugmahan di matapos, ninsi mga taong gabos. Salamat nindaw sa pagtipangginibo na, maski aki sa tulak po, sa pagtipan kaiba na. Sa taon-taon madulo sa Birhen
kan maraimos sa pagirumdom ng gayon kan sa indang pagkasuro kanining banwan abuton sa panganib ning pandoron ubos na si pananong tao daing anihon ang Birhen mahal na ina iyo na herang sa tuya inilikay inindanwa sa panganib na damulan inanyang malawan nasa punang hanapan kamisay mo kahirapan o berhinig at imanan kanining banwabunan kanyang may kapusugan si tao takot ng maray ninuli sa kararuman iniyong mahal na ina nagdarang ugay sa tuya ilinigtas inindan mo kadtong mausog na baha kan banwan na iniho inabot ng mga bagyo makusugon na totoo takot na si mga tao an mahirapan na ina iyong na ampun sa tuya inagaw niyan banwa kadtong piligrong dakula sa banwang ini nangyari ang pagkasulong labi-labi si katakutan mapuri nin si mga tao digdi an maugayon tangina iyong tabang sa tuya ipinangalan ang daga pag-alaman na dakula kanining banwabutan kaito igutuman turutong si katinangnan huli sa init nin saldam an banwa pinauranan dai kita pinabayaan aninatang sinanglitan ginawa nin katinamnan kan umabot ang pagdiklom kastigong urog kaligon huring nagtugaan mayon din Diyos na sa tuyang puon si mga tao takot na kaya na kaisip sindang umarang paampol baga kaining sa tong ina ining banwa kaibahan
tuya. Pinaliwangan ang banwa sa erap niyang dakulan. Nyamong panawan nasa mo nakataman. Kami sa iyong kahirapan o iponan. Inimban wa kanabutan kaito mga kahilangan. Dahil si mga naadaan, takot na si katauhan. Ang laban sa iyong tangina, dahil sa takot nagpabayan. Ang kasakitan, pinaya, nagtuninong ining banwa. Ang nag-aging duwang gera, nakalit kay ining banwa. Nihuli sa balyo, ang gabos na ginawa. Kaya di ta malinawan na aral ng pamibiyan. Naling sa tong itaman ang biyayang karayan. Nasa mo nakataman. Kami sa iyong kahirapan o iponan. Sa inog na mausugon, inigban managawon. Sa giraray, rinurundong, katipanan kan panahon. Anak kabalugan, inutok na giraray. Suruga kami, ninharay, kami man mapamuraway. Kami man mapamuraway, nasa mo nagataman. Nasa mo nagataman. Kami sa iyong kahirapan o iponan. Kami sa iyong kahirapan o iponan. Antipona. Pinaulog karahay o Maria na nanggidam kan kaharo langkawing akin ni Diyos na kagurangnan. Urog karahay sa gabos ng mga babae sa ibabaw nin daga. Ika ang kamurawayan nin Jerusalem. Ika ang kaugmahan nin Israel. Ika ang kaugmahan nin samung banwaan. Pamibi. O Diyos, sa malinugon na pagnidam sa mahal na Berhen nin katipanan, inaandaman mo nin inigong irukon ang sa imong aki. Iniligtas mo siya sa anuman na digta huli sa pagkagadanin sa imong sanang aki. Nakikimaherag kami na sa tabang niya malinig kaming makaabot sa imo. Uli kay Jesucristong kagurangnan niya mo sa imo akin na iba, kaiba mo, nabubuhay at sinahahadi kasaro ng Espiritu Santo, Diyos sa panahon ni daing kasaguran. Amen. Pagbabago nintipan, Ama niya mo sa langit, ikaan sa muyang Diyos, kami an sa imong banwaan, nagmimidbid asin nagtutubod sa imo, bilang sarong Diyos na makakamhan, kagibo nin langit asin daga, asin ki Jesucristo, na sa imong bugtong na aki, nahuli sa pagtubos sa muya,
na nitawo, ipinangaki ni Virgen Maria, nagadan na buhay liwat, asin suminakat sa langit, siring man, minatubod kami sa Espiritu Santo, nakagurangnan, nakagtaon buhay, asin sa simbahan na saro, banal, katoliko, asin apostoliko, Ama, uya kami ngunyan, bilang sarong banwaan, na sa imong pinili, sa atubang kan mahal na Santisimo Sakramento, asin ladawan ni Inang Katipanan, sa mong ginigurumdum, asin binabago, itong pagkikipagtipan kan sa mong kamagurangan, kan Hulyo 28, 1711. Kaya, Ama, kami nanunuga mo niyan, na ipagsasaysay niya mo sa samong mga kapag-arakian, ang istoryang nangyari kay itong taon 1711, kan sa imong ipahiling an sa imong dakulang pagkamuot, asin pagkahirak sa samo, na samuyang pagpepiestahan taon-taon si Inang Katipanan, sa paagilin pasasalamat sa banal na Eukaristiya, sa paghinapos kan bulan na Hulyo, na mag-aatang kami nilimos, asin tinagba, tandanin sa mong pagpasalamat, kan sa imong ugay na sa samo, asin pagmalasakit, kan pangangayipon nin simbahan, siring man, kan pag-uswag, kan pagtubuhod na Kristiyano, sa samong pakikipagtipan sa imo, ngunyan liwat na sinasakop, asin iniiban niya mo, ang samong kapag-arakian, asin itong mga maabot pa sa banwaan na ini, siring sa ginibo kan samong kamagurangan, kan mga nakaaging taon, samong ipinapamibi, asin ipinapakimaherak, na ininugod maging banal na tradisyon sa banwaan ni Nabwa, papagdanayon lugod ini para sa kabanalan hingabos asin sa imong kamurawayan, ngunyan asin sa kudpaman. Amen. Amen. Awit ki Inang Katipanan. Kiyawin ng Bethlehem, na Inang Katipanan, asahing agihan, pinatulong ng arang, makawiwiling ina, kan banwaan ni Nabwa, surugan kami Maya, iligtas sa orasan. Belen Maria, Belen Maria, sa mong ina, bendisyon kami Maya. Belen Maria, Belen Maria, sa mong ina, bendisyon kami Maya. Ampunan ang banwaan, nasa mong namumutan, warasing karahayan, naman kami luutan, ang sabong kagurangan, si Jesus sa mong tugang, siyamat nakipagtipan, na kami aking umang. Belen Maria, Belen Maria, sa mong ina, bendisyon kami Maya. Belen Maria, Belen Maria, sa mong ina, bendisyon kami
kami bayan, Niya mo malingawan, inatipimana, mga ugay na kamtan, kan sa imong banwan. Salamat inapiling, na ikaw manahayo, puan ka sa puso niya, ika na kapimana. Blen Maria, Blen Maria, sa mong ina, bendisyoni kami bayan. Blen Maria, Blen Maria, sa mong ina, bendisyoni kami bayan. May the Almighty God bless us all. In the name of the Father, and of the Son, the Holy Spirit. Amen. Peace to everybody. God bless. Mabalos po. Anong araw ngayon? Good morning mga sisters. Magnovena na po kita kiinanin danay na pagtabang. Magtindog na po kita nguna. Inang indigta kami na paalaw, nakikimaherak sa mahal na Diyos. Ave, Ave, Ave Maria.